Eccoli lì! No ragazzi, chi era qui a pezzo? Sì! Io volo! Pocchissimo! Vai Matte! Sì! Non lo so! Penso lì! Ho visto la scala da piano! Peccato! Esprimi un desiderio, abbiamo visto la scala da piano! Sì lì, Alba! Ma quando vado a girare la stretta? Un cinghiale! C'è il telefono! Ma mia o me piace sgheppare i sassi ragazzi! Sì! Ohohoho! E bie no! Mi sono infilato a me! Ah ecco! Sì! E' il posto tra il carro! Proprio a forza! Ha realizzato! E' un timpino in questa maniera! Nooo! Sei una merda! Eccolo lì! E' un'ottima! Non è la vittura! Ah! Ho visto! Stava allargandola lì! Ohoho! Un'ottima cosa? E' un'ottima cosa! E' un'ottima cosa! Alla fonte del Borbonso! Eccolo lì! Eccolo lì! Eccolo! Eccolo! E' da' il pittà Buongiorno Si vuole il mio stile non ha fatto la linea giusta questa arrivava un po' forte tranquillamente fino a dove dici te un po' forte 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 vai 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 nooo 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 un po' forte un po' forte un po' forte bellissimo un po' forte un po' forte fresco 亮 unwalле è Oh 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 Sì Sì Wooo Yeah Sì Junian Sì Hamb Sydney al top mamma mia